គឺជាចិត្តសឹកនឹងឯងកើតនៅក្នុងចិត្តនឹងឯងរួមជាមួយនឹងចិត្តនឹងឯងប្រកបជាមួយនឹងចិត្តនឹងឯងគ្រប់ចិត្តទាំងអស់ដល់តាំងនេះទេណាបាទតាំងអញ្ចឹងកាលណានិយាយពីរឿងចិត្តណាអមតថាដូចជាគេចង់សួរពីរឿងថាចិត្តដួងនេះមានចេតសឹកប្រមាណដូចជាត្រូវរាប់មុនដំបូងសត្វចិត្តសាធារណៈចិត្តសឹកប្រាំពីរដួងណាបញ្ចូលទៅប្រាំពីរនឹងតែម្ដងទីព្រោះ มันได้จิตนะอัตตรัมปีนึงเด้นะบ่าแต่งแต่มีปรัมปีดวงในจิตตสัตว์นั่นเองได้ชื่อสัพพจิตสาธารณะจิตตสัตว์จึงสระบาดนี้ติ๋นะบ่าบ่าปรัมปีดวงนั้นคือสัพพจิตสาธารณะจิตตสัตว์คือการกรุบกรุบจิตจังเตียงออกอัตมีวิจิตนามวยเด้นะติ๋นะบ่าตอนนี้สระโยมบาดนี้ติ๋นะบ่าบ่ามวยที่ปะกันกะจิตตสัตว์ ปัจจนกะเจตสัตว์ปรายมาทาเจตสัตว์นึ่งอย่างไรปรายมาทาเจตสัตว์นึ่งเบี้ยจะโลกจะล้ำเบี้ยจะบุกจะบ้าเบี้ยยิ่งโรสันอัฐานทายอย่างไม่อัดบ้านบ่าได้ทาเจตสัตว์บรรทับบรรสัมบ่ายังไม่บรรทับบรรสัมบ่าสิ่งใดทางแช่ปัจจนกะเจตสัตว์ประมวยดวงนึงนะประมวยดวงนึงนี่นะเวียนเหม็นเต่ากาด ជាមួយនឹងចិត្តនឹងទៅទាំងអស់ទាំងប្រមួយដួងនឹងទេបាទខ្លះទៅវាមានចំណែកខ្លះទៅទៅបានកើតបានក្នុងបកិណកៈប្រមួយដួងនឹងបានបីដួងដែរបាទបានបួនដួងទៅបាទតាមលក្ខណៈនៃចិត្តបាទមានទៅប្រកបជាមួយនឹងចិត្តខ្លះមិនប្រកបខ្លះនៅក្នុងប្រមួយដួងនឹងទេណាបាទដូចជាចិត្តខ្លះអត់មានវិតកៈអញ្ចឹងទៅដូចជាចិត្តខ្លះអត់មានវិចារៈអញ្ចឹងទៅ ហើយមានចិត្តខ្លះអត់ទាំងមានវិតកៈផងអត់ទាំងមានវិចារៈផងហើយចិត្តខ្លះមានបិតិជួនកាលអត់មានបាទហ្នឹងហើយដល់អញ្ចឹងរូបសន្តានថានៈបកិណកៈចេតសិកនេះវាកើតបានតែនៅចិត្តនេះទេវាអត់កើតនៅក្នុងចិត្តនោះទេថាអត់បានទេយើងរូបសន្តានអត់កើតទេណាទីណាដោយក៏មួយដួងនឹងបាទវាកើតនឹងចិត្ត นึ่งจัดนี้บานคลาจัดนุกบานคลาจังบานลกหายท่าเจียปะกันนักกะจิตสัตว์ตับตอนนี้เลยนะตับตอนนี้ตอนบานยังยวนในจังจังแต่หายจังปรัมปีดวงหายหนึ่งประมวยดวงนี้ดับใบดวงสรบมอลกหายท่าอัญญสมานาจิตสัตว์ลำไม่ได้หายท่าอัญญสมานาจิตสัตว์นะยังเคยอัญญสมานในนี้เลยนะบ่า เจตสักนั้นคือบานในใดทางใช่เจตสักดับใบดวงนั่นเองนะอัญญสมานาเจตสักดับใบดวงนั่นนะได้มีสัพพจิตสาธารณะเจตสักสามปีดวงนั่งปะกันนักกะเจตสักประมวยดวงนั่นนะดับใบดวงนั่นนะทีนะดับตอนนี้ว่าคือให้ได้พระองค์ลูกทาลูกสมัยมาทาชั่วทาจีอัญญสมานาเจตสักนั้นเมาปีเจตสักดับใบดวงนั่นอ่ะ กาลนาเวตุกาจมุ่ยหนึ่งจัดได้เชี่ยกุศลเจตสักนั้นก็เวียเชี่ยกุศลจังไตรอ่ะดับใบดวงนั่นเองนะส่งดับใบดวงนั่นมาบัดซึ่งจะเวตุกาจมุ่ยหนึ่งจัดได้เชี่ยกุศลเวียก็เชี่ยกุศลได้จังไตรตับตอนนี้ดับตามนี้มาให้บัดซึ่งจะเวตุกาจมุ่ยหนึ่งจัดเชี่ยกุศลบ่าเวียเจตสัก อัญญสมานาเจตสักนั้นก็เวตเตจีอกุศลได้เต๋อบ่าให้บัดซั่นจะเวตการจมุ่ยนึงจัดได้ชื่อวิบากโดยฉะนั้นอัญญสมานาเจตสักนั้นก็เวตเตจีวิบากโดยจัดจังไหนบ่าให้บัดซั่นจะเวตประกอบบ่าแต่การรวมจมุ่ยนึงจัดได้ชื่อกิริยาเจตสักนั้นก็เวตเตจีกิริยาโดยจมุ่ยนึงจัดได้จัง จังสอนฐานท่าเวียนนั้นมีจิตเองถ้าเวรู้กำหนดอัดบ้านคือเวียดิสเวอร์บ่าเวียนมีจิตสมาจมุ่ยแต่หนึ่งจิตนะกานาเชี่ยกุศลวิจิกุศลได้กานาเชี่ยอกุศลวิจิอกุศลได้จังไม่เดียนะอุติห์อุติห์มาท่าอุติห์ได้ภาษะเจตสักนะดับตอนนี้ภาษาเจตสักนั่นไง บ่าเจตสักไอเจตสักไอภาษาเจตสักเจอัญญสมานาเจตสัก
hay nâng chía sát vẹt chất xa thiên rà nạ chế tà sát. Chẳng thì ná, còn tay này không tí nếu nhầm trong bí dối bí rím anh nhạ sa mạ nạ chế tà sát. Bà, thác sát chế tà sát nếch chế anh nhạ sa mạ nạ chế tà sát. Cả nà thác sát nếch ca chú mùi nâng chất chế cụ sao. Nói thì ná, ca rùm chú mùi nâng chất để chế cụ sao không ca sát đạo thổ. Đứa con ca đá thua tiền bà, đặt bà để chế đào. Nói thì ná, ta thác sát nếch chế cụ sao được chế ạ cụ sao. Chia cổ sò bà, chẳng trả lại bà. Anh chắc bà xin nhìn chè. Tha xạ chê tử sắc, nâng chì anh nhạc xa mà nà chê tử sắc ở mình chẳng à. Bà, ca cực cực chất tăng ọt bà. Bà xin nè, nâu bê để tha xạ nâng vì tử ca chù mùi nâng chất đại cầm bông khăn. Bà, đại cầm bông khăn, khăn nâng ấy có khăn đấy bà. Đại cầm bông khăn, đau rô riêng. Nói tiền nà, chì ạ cổ sò đấy, chất khăn. Chì ạ cổ sò là chất. Khả nạ nâng liên thác xạ chưa được sắc cả rùm chì mùi nâng đài. Mình chẳng thì ná. Bà, đôi chân này thác xạ nâng chìa cổ xò được chìa ạ cổ xò. Chìa ạ cổ xò đó. Chẳng lực muốn một cao về ca chì mùi nâng cổ xò chân thác về chìa cổ xò. Mình chẳng thì ná. Đôi mà ca chì mùi nâng chật khắn thác xạ nâng chìa ạ cổ xò. Chẳng mà đón cổ xò mà đón ạ cổ xò. Tam sát hai nâng đề ca chì mùi nâng chật nâng ấy chìa cổ xò được chìa ạ cổ xò. Chẳng vô bàn đấy. Bà, lấy bỏ nơi bên đi lư thế nơi bên đi lư thế lư bà lư nướng chỉ ca bậc cấp ni niệm mật thổ ni chập mũi chư một tháng sao tạ vĩnh vĩnh nhiên sao tạ vĩnh nhiên nướng niệm tha sạ chia từ sắc ca ruộng chư mũi thế niệm bị tro tha sạ ni chia sao phải chết sao thiết là nát chế tạ sạch hãy sao tạ vĩnh nhiên chia chia ấy sao tạ vĩnh nhiên chia chia ấy chia cụ sao rất là chia ạ cụ sao rất là chia vị bạc chia phá rồi bỏ càng mình thấy thì nè chê vị ba bà mình thấy thì nè bà cứ vị ba rồi bỏ cam thò rồi bỏ cam bà biết chơi nơi về để tha sạ cà rùm bà cà bọc co chửi mũi nâng sao tạ vị nhiên để lưu sầm lên nơi về nên chẳng để sao tạ vị nhiên nâng cứ chia vị bà chẳng tha sạ chia tật tật nâng miền chia chia ấy đài miền chia chia vị bà đối chia sao tạ vị nhiên nâng đài chẳng thì nè bà chẳng dừng mơ mơ dừng khơi phát sắc đã đai nâng à chứ mua phát sắc đã đai nâng mà đoan chia cổ sao nhân ta hoặc mà đoan chia dân tha chia ạ cổ sao nhân ta hoặc mà đoan chia dân tha chia vị vị bà nhân ta mình nói thì nát bà chân dân cua sao là tham tha dân là bà tha ọt thế cứ vía chia bà vía chia sắp và chất xa thiê ra nạ chia tật sắc hãy có chia anh nhạc sao mà nạ chia tật sắc đòi xa hẹp đừng ảnh cả na ca chư muội nâng cụ xó có chía cụ xó đại tế cả na ca chia ca chư muội nâng a cụ xó có chía a cụ xó nhân tới cả na ca chư muội nâng vị bà cái chất có chía vị bà nhân tới bậc ca chư muội nâng chất để chia kệ giá có chía kệ giá nhân tới nói gì nữa chứng vô ba đấy anh nhạc samana chỉ được thật bảy đủ nướng đi nữa bà ở vô ông bị chua nướng để ni thà lâu sầm đây thà chia anh nhạc samana chỉ được thật nướng cứ đòi hết rằng đừng ấy để giữ bán vì vậy khi nghe rồi hai lần chẳng sao bà nói thế nè bà nè bà chẳng sao thuộc bà lấy dựng đằng ấy nè dựng đằng anh sắp để chặt xa thì là nãy chia được sạch bà dựng đằng ông pí bạc cân là cả chia được sạch dựng đằng ông pí anh nhạc xong mà là chia được sạch giờ bà này nói thế nè bà bắt đầu bà thiết nông phê ấy thiệt ác cụ sao chia được sạch nói thế nè ác cụ sao chia được sạch nè mấy bạn mấy cậu bạn lộ đồng lê ở trên đặt mà tham liên đọc buồn đúng thả ạ cổ sao chê tật sắc ni bà đọc buồn đồn ni cả na ca rùm cho mùi nâng chật na hai chật nút mình đại chê cổ sao đê bà tài tài miền chế chế ạ cổ sao bà chẳng ban thì cái đây thả nông ạ cổ sao là chê tật sắc đọc buồn đồn ni bà chê tật sắc thả cứ việc rồi mến tài thì ca cho mùi tài tài chật ấy cho mùi tài chật ấy chỉ mùi tài chất đại chế ác cụ sao phần năng ảnh. Tạp tỏ nế. Tạp nế sao tỏ nế thì nế. Bà, dù mình đang vô chết tật sắc đại chế ác cụ sao tật bộ rùm chỉ mùi nâng chất đợt tây tiết bàn tê. Xong bây tài, mình mên chế cụ sao có nói. Xong bây tài chế vị bác có ọt dụa. Ác cụ sao chế tật sắc nâng tật rùm chỉ mùi bàn đà. Cứ ác cụ sao chế tật sắc đọc buồn nế. Cả rùm bà có tại chỉ mũi nâng ác của sao là chất tại bà băng năng ác miền lô phẹt chặt chị đàng chẳng tiền á
rứt có tô sạ chặt chị đàm, rứt có mô hạ chặt chị đàm, tập tập phần này anh. Chẳng dân cua cọt chầm năm đá, ôi ta lưu ta ạ của sao lại chết, nói tiền á. Dân trời kích ông phi rứt ạ của sao chị ta sạch, nói tiền á. Dân trời kích phi rứt ạ của sao chị ta sạch. Cứ vì miên tại ạ của sao chị ta sạch thế đá, nơi ruông chị mùi nhấn ạ của sao lại chết. Hay nâng trốn nâng chị ta sạch lại chết, anh nhắc xa mà ná, chị ta sạch. Tâm thế chẳng, bà, đọc tâm thế nào, bà nè, bà, hãy bị dồn mùi thiết chẳng nhầm sổ rộp ai đầm bay dương sửa dồn. Họ, bệ mùi thiết sẽ, sao phẹ nạ chê ta sạch, nói tiền á, sao phẹ nạ chê ta sạch tận ơ, mà phê bàm đồn. Sao phẹ nạ chê ta sạch ní cứ, tôi ông lựa chọn phạm tha chùm nay, mà phê bàm đồn không chê ta sạch hà ta phê đồn ní. Cứ lục trong bằng hành thật, sao phải nát viên trai mà ta ý ta, là ồ, về nét đi nát. Bà, chẳng sao phải nát chê ta sắc ní, cứ việc cá ban chừng muối tại chất ná, đại chất nút chía, sao phải nát. Mình bên ta chia cụ sao đấy. Bà, áo tại chất ná chía, sao phải nát. Nát đi nát. Hãy chất ta chia sao phải nát viên đăng hai bà. Dừng từ mưa chất đó, dừng từ mưa à khang mê riêng là, để riêng ông bị chất tại chất sao phần nặng nước miên tổ màn đúng hay chất ấy khả bài cứ nói đôi chi mà hà vị bạ phạm bấy đúng chi sao phẹ nặng chất đấy chia sao phẹ nặng chất họ kệ đi ra chất mà hà kệ đi ra chất phạm bấy đường chia sao phẹ nặng chất đấy chia sao phần nặng chất rupa vajra đập phạm đường a rupa vajra đập bị đường lô cốc cả rạ phạm bấy đường nên nói thế nè cứ sắp ta chia sao phẹ nặng chất đôi cho nè sao phẹ nặng chết ta sắp để miền mà phê trăm đồn này á. Cứ rồng mênh tên tài cát rùm bạc gọp chìa muối tế chất để chia sao phần nạ tạp bạc bản đánh ảnh. Mình ái tài cát rùm chìa muối nâng chất để chia ác cốt sao bàn tề. Nói tiền á. Bà. Sao bàn ấy tiền á. Bà. Cứ ba thì cái đây thả. Mình mênh trăm trả ác của sao lê. Ôi tài chất na để chia ác sao phẹn nạ. Bà. Ôi tài chất na để chia ác sao phẹn nạ. Chất để chia sao phần nặng về tầng ốc viên miên sàm sạch đuồng bà. Nhưng từ mờ tới bà. Nếu không ạ sao phần nặng chất sàm sạch đuồng ní. Cứ sao phần nặng chết tật sắc mà phê phạm đuồng ní. Mình bán từ bật có chữ mùi tề. Nói tiền á. Sạp tan thế nâng sạp tan đấy. Tan á bà chẳng không để dây mà đòn tiền bà. Để dây bà dù lưng mà đòn hết không để dây sở thốc đầm bấy ói. Phi cha ra nà sưu phi cha ra nà mà đòn tiền thả. Nếu không đại bảo ông lựa trong tầm đánh chia tờ sạch hà sạch tì đường. Chia tờ sạch á? Hà sạch tì đường. Chia bay chầm này, chia bay bộ. Mũi cứ ảnh nhạc xa mà ná, chia tờ sạch. Ná, đi ná. Miền đọc bay đường. Mùi tiết ạ của sáu, chia tờ sạch đắp buồn đường. Hay nâng sao thẹn nát, chia tờ sạch mà thấy tràm đường. Lô tầm đánh rằng đứng đầm bay ở dân sưu kịch thả. Ảnh nhạc xa mà ná, chia tờ sạch cứ chia tờ sạch ấy. Cứ chia tờ sạch. Bà, dàng mệt. Cứ cá chữ mũi nâng cổ sáu có chía cổ sáu. Cá chữ mũi nâng ạ cổ sáu có chía ạ cổ sáu. Cá chữ mũi nâng vị bác có chía vị bạc. Cá chữ mũi nâng kệ đề giá chất có chía kệ đề giá chất. Chẳng anh nhạc xa mà nà chế ta sạch nâng rùa cầm nọt ạp bàn thề. Nói thì ná, cá cực bà. Cá cực chất miền chết từng bu nâng cá cực bàn thằng ọ. Nói thì ná, tiền cổ sáu, tiền ạ cổ sáu hay tiếng vị bá nâng tiếng kế rí dạ ban sẽ đầy thả và ban sẽ đầy thả số bây để chất nâng chia sao phần nã cái đấy rí có ạ sao phần nã cái đấy anh nhạ sa ma na chia tờ sạch nâng ái tới bạc có bàn chỉ mùi cần ở nói tiền á bà đó là nâng sa ban đấy nâng sa ban thế nâng anh nhạ sa ma na chia tờ sạch đọc bài đối nâng trắng nó miền này trắng nó tiền á đọc bài trai đừng bay ở dừng vô thả mình chung pua thế mình chung pua thật chắc ni chắc nô thế cả tôi cũng sao có ai cả rùm chỉ mùi bán tôi chỉ ai có sao có cái rùm chỉ mùi bán nói tiền á chẳng bị bá chẳng kế rí dạ nâng chung pua anh nhã sa ma na chỉ được sắc đắp bảy đường ta nè bà rồi hải bán lố mà để dễ bị đứng á có sao chỉ được sắc đắp bốn đường nói tiền á bà á có sao chỉ được sắc đắp bốn đường để bỏ ăn lựa sống đành chẳng cứ bỏ ăn lựa thông thạo chết tật sắc để chia ác của sao nâng vì cát ban ta chìm mùi chất để chia ác cố sao tại này dài tập từ tập đi chìm mùi nâng chất đập tay kia tề bà cái ông bị ác của sao
nó thì nó bà cứ ban bà ạ cổ sao chia tờ sạch nâng việc cá chùm mũi tài chất để chia ạ cổ sao bằng năng tề đạp toàn đấy chẳng bà đạp toàn anh chó sao phải nạ chia tờ sạch mà thầy làm đúng còn lúc trong phải chia để thả sao phải nạ chia tờ sạch mà thầy làm đúng đấy cá ban chùm mũi nâng chất để chia sao phải nạ tề tầm tầm toàn đấy bà chẳng trải ra chẳng dân khơi nhờ bà dân khơi thả ạ cô sao chê tờ sắc cát ban tay chì mùi nâng ạ cô sao là chất sao phần nạ chê tờ sắc cát ban tay chì mùi nâng sao phải nạ chất đôi chân này nâu bê đèn ạ cô sao là chất cả làng nó thì nát ạ cô sao là chất cả làng miên sao phải nạ chê tờ sắc cát rung chì mùi đấy ọt tề bà miên ạ cô sao chê tờ sắc cát rung đấy sai mà bà miễn ạ của sao chết ở sắc cát chỉ mũi bàn đấy bàn bà chạm chạm tam trong ấy toàn bà nhầm xu tới ấy toàn bà chẳng sai toàn tới vừa là lấy trong chồng gì bà nhầm gì mà đòn thiết tam trong ấy toàn đấy còn mày từ ấy này lấy thế đó cái nào từ nào lấy sẽ đậm toàn này bà à, chống nhầm chồng lợn che chồng từ vừa phục quân mà cha lợn ta lợn gì bằng phục ôn ngó ở vừa che của chế tài sắc bị tra rồi nát tiền á, còn tài lốt bàn trái chị bấy bập hề tề nát tiền à, anh nhạc sầm ná chế tài sắc đập buồn, bàn đây thá chế tài sắc đập buồn nấn cứ lốt trong sầm đánh thá, cá chùm mũi nấn ạ của sò có bán, cụ sò có bán, bị bạ có bán, kệ thì giá có bàn đập toàn đấy chứ, bà bàn đây thá chất sùng bây giờ chị ạ sao phải nạ cả đó, rư cả sao phải nạ cả đó, anh nhạc sầm ná chế tài sắc đấy, rồi mến cá bán chùm mũi chẳng ở, toàn đấy chứ nhé. Tàn bà hãy chấm phố ạ cột sao chia tờ sắc cứ vào ông lục bàn trái mà chấm này ní ní cứ lục chóng về chia thả ạ cột sao chia tờ sắc nếu bị cà rú ban chừng mũi ta nấn ạ cột sao là chật tầm năng ảnh bà tàn nhé tàn hãy nên chấm này mùi tiệt chồng cõi lục hãy tha sao phe nã chia tờ sắc miền mà phây phạm đồ ní còn lục trong bên chia thả sao phe nã chia tờ sắc mà phây phạm đồ ní cà rú chừng mũi ta chừng mũi nấn chật để chia sao phản nã ta tầm năng ảnh tàn đấy chẳng tàn đó là tàn chẳng giống chồng sùa thả giống chồng sùa thả nơi pế đế ạ cổ sao chặt cả làng u thì họ đôi chìa miền ca chọc chồng pế nà mùi rứa có cầm phung tài khăn nơi ả ram nà mùi và tu nà ram nà mùi chặt nắng chỉ chết ạ cổ sao chẳng thế nào nhông chồng sùa thả chặt nắng chỉ ạ cổ sao cầm phung tài khăn chẳng miền sao pế nà chê tờ sắt ca rôm chừng mùi bàn thế mình miền tề mình bàn tề mình chẳng gì nữa họ chống xua thả to tờ tiền thả chẳng miền ác của soi chia tờ sắt ca đùm chỉ mùi đang bàn thế ác của soi chia tờ sắt ca chỉ mùi đang chặt khăn để chia ác của soi đang bàn thế bàn chẳng trời à miền anh nhã sa ma na chia tờ sắt ca chỉ mùi đang chặt ác của soi đang bàn thế bàn vì thứ anh nhã sa ma na chia tờ sắt ní mình tỏ tề nói gì nữa ác bàn tầng ỏ nói gì nữa ba trong tờ chia cái này nhầm chong prap nâng đại vô mà sần tu thống nhầm chong gì mà cả lại nâng ảnh nâu phế đá ạ cổ sao lại chất cả láng nâu không nốt miên mình miên sao phẹt nạ chia tờ sắc ca chứ mũi bàn tề nói thì ná miên tại ấy chẳng thả miên tế ạ cổ sao chia tờ sắc hay nâng anh nhã sa mà ná chia tờ sắc tờ bàn ảnh tạm thế chẳng tạm à chẳng vô là lấy gì thì điên cổ sao mà đòn nói thì ná lời khả nạn đi cô sao là chặt cài tết trong ca chia tha sẽ đạp thổ cài bà chế mà há cô sao lại chặt chẳng tiền á bà nơi trong cô sao lại chặt đây còn bông cài nè miên ạ cô sao chia từ sắc khla một ca đuôi chỉ mui bàn đấy ọt bàn để đặt hạ mui có ọt bàn đó mày nói gì nữa bà ọt thì mình miên ta là sạch bởi ọt miên ạ cô sao chia từ sắc thì chẳng miên chia từ sắc ấy miên sao phải nặng chia từ sắc ca đuôi chỉ mui đấy miền bà miền trời bà miền anh nhạc sa mana chia tờ sắc ca rôm chùm mùi chết miền bà chân dương mưa khơi tha ó xôn bay để chết bà xôn bay tay chết chia ạ cụ sờ bà nơi không nốt cứ mình miền sao thể nạ chia tờ sắc miền té ạ cụ sờ chia tờ sắc nứng anh nhạc sa mana chia tờ sắc toàn thế thì ná bà sân chỉ chết chia cụ sờ rứa cụ chết chia sao thể nạ nói thì ná sao thế nát
cứ miên trăm tái sau thể nạ chế tờ sắc, hai nâng anh nhạc xà mà nà chế tờ sắc bằng bằng ảnh, cứ mình miên ạ cổ sáu chế tờ sắc đề. Toàn thế chẳng? Bà, dân toàn và đánh chăm nó tiền nát, ở nhờ lại lại đánh bám, đo dân từ dây bị rương xăm và dốt chấp nâng chế tờ sắc. Bà, dân ai gầm lệch bà nà? Dân ai tờ bà nà bà? Dân ai tờ bà nà? Ô chết! Tự tự đó là dừng vô chia từ sắc tới xăm và vô cho môi đường chất dừng khi nào ó chất đi chất ấy ó chất đi chia ác của sao đó là chia lô hệ chất cái nào chia lô hệ chất dừng kết từ đường chia từ sắc ác của sao chia từ sắc nên anh nhạo tham ăn chia từ sắc bà này dừng bạch mọc kết với đường tại miền sạt thê đại tây miền sạt tệ đại tây rồi anh biết sao thằng nào chia từ sắc là bà đấy tiền đó thì dừng ở sao chia lòm nói tiền à bà ó bớt xanh thì dừng gì từ đường chất ác của sao bà đôi chị ấy đôi chia đôi chuyện gì thì riêng thật chất ti mùi bà nó không lộp thì mùi là chất bằng bảy đường sao mà nó sa hạ cả tạ tịch hệ cả tạ xăm và dụt tạ hạ sang thà để cả chẳng hết tiền á bà chỉ lộp hệ chất ti mùi những thằng đó là dương trong thà ta là lộp hệ chất ti mùi nữa à miên chia cho sạch và màn bà dương đừng tỏ là đi chị ạ có sao lại chất á mình tránh tiền á cả na chị ạ có sao lại chất á dương kết từ vì riêng chùm nuôn chê tờ sắc để chia ạ của sáu hay đứng anh nhạc xà mà nà chê tờ sắc ra phần đàn anh. Đạp toàn đấy, bà toàn. Họ đối chia sao tặng bình nhiên, lưu đầu về nhiên. Bà, chật nâng mình nên chia cổ sọ lấy mình nhé. Sao tặng bình nhiên, chật nâng mình nên chia cổ sọ lấy mình nhé. Ất mềm tệ, có mình nên chia ạ của sọ đây. Mình nhé đi nhé, chật nâng chia ẻ, chia vị bà, bà. Hãy chia vị bà hãy chia mình mến chia sao phần nạ tiền mình đấy đấy đó vừa chia ạ hết để cắt chặt chia ạ sao phần nạ chặt mình tránh tiền á và là bà dừng điền tỷ chất dừng ở đằng rằng bà ca na vi mình mến chia sao phần nạ chặt bà ca na vi mình mến chia ạ của sao là chặt nói tiền á vừa chia ạ hết tục cắt chặt tao vừa ác miên ạ của sao là chia ta sắc ca rôm chỉ môi đừng vía bàn tết bà bạn trẻ thấy nhé, pro ai có sao là chia được sách, dừng sự đạo bay thà, anh đứng cao bám được chùm mũi tay, đừng chấp chỉ ác cố, sợ thì tránh chừng ắt kịch để nói tiền á, bà, họ, bờ sân chỉ sao tạo vì duyên đang dừng vừa dừng đằng thà vì chia ạ hết tục cạn chặt, chia ạ sau phe nạ chặt, chẳng biết sau phe nạ chia được sách cả luôn chùm mũi thế, ắt liền tiệt và trời sai đằng trời rồi. Chẳng ạ của sao là chê tờ sắc có ọt miên sao còn nạ chê tờ sắc có ọt miên chẳng miên tại ấy miên tại anh nhạc xà mà nà chê tờ sắc sẽ là phần năng ấy chẳng dân cất tới vì rước anh nhạc xà mà nà chê tờ sắc tại đắp bầy đường ta nơi có nóng sao tại vì nhìn nắng miên tầm màn đường đó miên tại sắc tuyệt chất xa thì là nạ chê tờ sắc trầm tới đuông phần năng ấy để bật góp cho mũi nắng sao tại vì nhìn để chế ạ hê tờ các ạ sao thể nạ chật toàn đấy vậy, toàn đấy được trong phải vô mau mà sẩn tu thông đến toàn đấy, chập ba là trong cái roi đường đấy, bà bán đấy, bà chẳng chật, chỉ còn là vô nâng tới thấy tục về thành tài chấm tật đó là dây về đường chật và con đường chia tật sắc chạm lư yêu mòn này gì, nát tiền nát, bà chẳng dễ kết sợ xề mà đòn, trong phần toàn nát tiền nát, thà, bế thà bà sơ sê cơ hòm sơ sê cơ hòm anh nhạc ó nhố chơ nhổ sạ má nà xó mố sạ á nô sạ à bịa thá anh nhắc sạ má nà bà ta nói gì nè bác vuông cờ trọ cho thì cả hóa mới gì nè bác vuông cờ trọ anh nhắc bộ đặc sạ má nà bà bác vuông cờ trọ mình vuông cờ trọ anh đứng trong về chúng tôi mình đang bật lấy trai rằng mấy cái gì đó nhưng đang gọi là tha sạ mà ná nhưng khi mau pi sạ mã mình chẳng gì nữa mình lấy ra về sma mình chẳng gì nữa sạ mã đi sạ mã mịt chẳng á mịt sma cái này chẳng á bà hãy anh nhạc
anh nhắc đến việc đây là đi từ vĩnh tới mau chẳng bà nắng trong dưa tam bạch trái với bà và anh nhầm mà nhập bạch trái mình đi thà việc chia bạch trái khi từ vĩnh từ mạo và trong dưa làm chẳng bà chẳng anh ấy việc smile khi từ vĩnh từ mạo bà anh nhắc đến thì đó thầy đừng sợ mà ná trong dưa khi thà việc việc smile khi từ vĩnh từ mạo bà chặt nâng chia cột sáu a chê từ sợ nâng có chia cột sáu việc cột sáu đôi đôi khi bà chất nâng ạ à của sao bà chết cho sợ nâng ạ à của sao đây mình chứng tin đó bà vì ạ à của sao đôi khi này đây vì smile khi này bà smile khi này nâng chất nâng chết cho sợ nâng anh toàn đấy tin đó prai thả dừng ở vừa dừng tới đó là dừng mớ bà dừng mình sơ chia lưu viêm nông cao dừng kích cho ra mà prai thả đó khi anh tịch mà nâng mà nâng thố đọt tí đài phiền tịch cứ bà chế tờ sắc ní cứ chế tờ sắc ní chế tờ sắc ní nâng cứ chế tờ sắc ấy cứ anh nhá sao mà nào chế tờ sắc nâng anh bà chúng ta vừa là cứ chơi tờ sạch ní Prakop nâng chia cụ xá chật chia cụ xá cò chia cụ xá biết tất đó khỉa ba Prakop nâng chật bà Prakop nâng chật bà Prakop nâng chật chia ạ cổ xá chia ạ cổ xá liền tích có chia ạ cổ xả có chia ạ cổ xả về các Prakop nâng chật bà Prakop nâng chật chia ạ chia cả tắc chia ạ chia cả tắc sẽ ó bố chừng vô sạ à bố chừng vô sạ à có tò ạp chia cả tạ có chia ạp chia cả tạ có chia ạ chia cả tạ ạ chia cả tạ chia ạ cổ sao đấy ạ tề ạ chia cả tạ chia cổ sao đấy ạ tề chắc ạ chia cả tạ chia ấy chia vị bà nâng kệ rời già nói tiền á bà nhưng con là kết bên này những cái tạ nơi không nâng miến miền ạ cổ sáu miền cổ sáu miền vị bá miền kệ đi già nát thế nào nát thế nào bà có bàn tay dừng gì vậy ta biết mình mến chia cổ sáu thế cái nào chia ạ chia cả tắc biết mình mến chia cổ sáu thế hãy có mình mến chia ạ cổ sáu này chân nực nồng đấng miền vị bá đấng kệ đi già sờ rộp từng tì từng tới lục hải thả ạ chia cả tạm chân ạ chia cả tắc ba đây tháng nực nồng đấng cứ vị bá đấng kệ đi già nó tiền nát bà đọt clear đòi hẹt ní tớ hào thả thiền tích và anh nhắc sạ mà na chết sạch anh nhắc sạ mà na
chết